vais paj huam xoom tsib rov tuaj ntsib nej dua lawm thiab. Lub xyoo tshiab nyob rau xyoo no kuv xav thov foom koob hmoov pub kom cov tub uas kawm ntawv tiav, kom nej nrhiav tau laj kam ua, kom nej txhua tus nyob kaj siab, kom xyoo tshiab nej tsuas muaj noj, kom nrhiav pom los tau nyob zoo, kom txhua xyoo nej tsuas vam meej, kom ua neej nyob mus muaj koob, me nyuam coob puv vaj puv tsev, kom siav ntev dhawv mus ib txhis, kom ib sim tsis paub muaj mob. Ho cov hlob cov peb cov Hmoob kom muaj koob nyob nto moo lug, kom ib tug saib tau ib pab, mus laj fab hmab tsis dawm taw, kom luag ntshaw koj lub meej mom, kom ciaj nom fab ntxwv puab tais, kom nej hais lus rov muaj kuab, kom lub suab nrov cuaj xob ntoo, kom txhua xyoo nej tsuas nce xab, tig los pab nej cov pej xeem, tig los txheem txhawb Hmoob lub koob, kom peb Hmoob thiaj vam meej mog, kom peb nrog mab dawb ua tau, koj cua laug ya mus puv ntuj. Ho yuav yug foom koob hmoov pub rau cov tub ua nrauj poj niam, muaj tus nyiam nrog lub xyoo tshiab, kom nqaij txhiab los nej tau noj, kom tau poj rov los ua neej, kom rov tsheej li yav thaum ub. Ho yuav qub rau cov nkauj fa, xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj, kom ho muaj tus tuaj nrog hlub, kom txhua hnub nej nyob luag nyav nrog tus tav lub xyoo tshiab no, kom nws khov tshaj lub neej qub, kom nyiaj kub los nej khwv tau, kom muaj ntau mus tsis paub xaus. Lub xyoo laus nws twb yuav dua, ho yuav nquas rau cov txiv tsev, kom taug kev zog loj zog ncav, kom nej xav nyiaj los tau kub, xav kev hlub tau tub tau ntxhais, kom nej pais laj fab toob fab, kom ntsib dab dab khiav qaug laim, tawm rooj paim los zej zog qhuas, tawm rooj txuas los zej zog hwm, kom muaj twm muaj nyuj puv nkuaj, kom nej muaj qoob mus puv txhab, kom nej nyab los mloog nej quaj, kom lam tsuab los kuj tau nyiaj, kom txiv txiaj nyob mus muaj koob. Ho yuav qhoob foom rau cov niam, kom tuav riam los txhob laib tes, kom phais ntses los tsis txhob chob, kom nej nyob tsuas muaj kaj siab, kom xyoo tshiab nej ua tau hnav, kom nws kav nej mus tas li, kom luag ntxhi nrog lub cuab yig, kom ntsuj plig rov los puab cev, kom taug kev los khaws tau nyiaj, kom xyob txiaj tsis rho raug koj, kom muaj noj thiab kom muaj hnav, kom nej xav tsis muaj twg paub, ua paj ntau kom muag tau nqe, kom muaj npe nyob mus ib txhiab. Lub xyoo tshiab thov kom cov ntxhais, kom nej pais nquam paj nquam nruas, ntsib cov hluas kom ntsib cov zoo, kom muaj hmoo ntsib tub khaj lej, tub tho ntsej kom tsis txhob pom, ntsib tub nom nplua nuj muaj txiaj, tub xyob txiaj thiab cov tub laib, kom lawv saib tsis txhob pom nej, tub phaj ej thiab tub hu nkauj, lawv thiaj xauj pom nej lawm xwb, kom muaj hlwb mus kawm txuj ci, yam lub hli uas ci ntsa iab. Lub xyoo tshiab thov kom muaj hmoo, tau vauv zoo mus puag sov so, tso kuv ho yuav rov mus nrog, foom kom pog thiab kom yawg nkawd rov qab sawv tuaj mus dhia pob, kom nkawd nyob plaub hau dawb paug, kom txhob raug kab mob kev nkeeg, kom ua neej nyob mus laus nkoos, khov cuag ntoo ruaj cuag pob zeb, kom nrog peb nyob mus ib sim, kom nkawd tsis txhob paub nyuaj siab, kom xyoo tshiab nkawd tawm rov tuaj, kom nkawd muaj lub zog khov kho, kom plig hlo rov qab hlua ntxiv, ua peb txiv mus tag ib txhiab, nrog xyoo tshiab mus tag ib txhis, phaj tsis nkim peb lub sij hawm, me nkauj ntxawm thiab me ab naib, rau siab saib kawm ABC, kom noj mis mus txhawb lub zog, kom nej ntog los txhob los npab, kom txhob sab tsis txhob los ceg, txhob poob dej rau rau siab noj, kom nej loj ib yam dab hau, kom kawm tau mus ua laus yawg, kom kawm txawj mus ua dov tawm, ua thib tshawm qhia cov tom qab, rov los pab peb haiv neeg Hmoob, tseem tshuav coob tsis paub a kiv, yog koj txiv thiab koj niam peb, cov nyob deb tuaj txog ntawm no, los kuv thov lub ntuj daim av, ho nrog kav rau nej txhua tus, rov qab mus yam kab yam kev, kom txog tsev tsis ntsib dab tsi, kom luag ntxhi nyob dhia rwb rhees, kom txhob nkees muaj lub zog loj, kom tau noj nrog lub xyoo tshiab, kom nyiaj txiag los nej tsuas tau. Lus foom rau peb Hmoob xyoo tshiab, nws lub ntsiab tsuas muaj li no, lwm xyoo tso kuv mam rov tuaj, coj lus tshuaj rov qab tuaj qub, lus nyiaj kub thiab lus koob hmoov, kuv tsuas tsoov los xaus li no, cia peb ho mam sib ntsib tau, nyob daim rau lwm xyoo mog Hmoob. Cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb twb mloog tau txiv Npis Lis Hais lub suab paj huam los tau ib hnub no, kuv xav hais tias tej zaum yam zoo thiab txiv Npis Lis Hais hais hnub no nej yuav khaws coj mus ua lub neej rau lawm yav tom ntej. Peb mam li ntsib txiv Phwm Nyuam Vais dua nyob rau lwm lub xyoo tshiab. Ua tsaug ntau, ntsib nej nyob rau lwm xyoo nawb mog.